Hello, nin All Souls Day timi thianternak hmunmi thlarau hna ca thlacam piaknak puai ni kha nihin kanmah Catholic Bupi nih vawleicung khuazip ah hin kan ngei. Hihi thianternak hmunmi thlarau hna timi caah thlacamnak kan ngei timi hi kannih RC nih hin cun kan i buaipi lo nain khan unau bu dang pawl nih khan an i buai tuk pi tukmi le an i hrilh an i fian khawh lomi an lung ai fian lomi kha tampi kha an um. Cun kanmah RC lila zongah hin hi thianternak hmun i mi thlarau hna caah thlacamnak timi hi ai fiang lomi tampi kha kan um men lai. Cucaah nihin ah hin hi puai ni ah hin kan Nicola Bupi nih khuazungza ah hi thianternak hmun i mi thlarau hna caah thla kan cam kan ti tikah hin zei ruangah dah kan campiak hna? Hi thianternak hmun i ummi timi hi a cheukhat nih um maw um lo maw, hi bantuk cu um lo lo e, vancung ram le hell nganpi lawng kha um si ko e tiah an ti. Sihmanhsehlaw kannih RC bupi nih Baibal ca vialte, Biakam Hlun, Biakam Thar vialte kan rel tikah a phi kan chuahmi cu ngayenge timi thianternak hmun hi a um ko timi hi kan i fiang. Cucaah nihin ah kan Catholic bupi nih nihin ah thla a campiak hna bantukin kan campiak hna bantukin khan zeicahdah thla kan campiak hna, hihi a um taktak maw um taktak lo timi hi tlawmpal te kha nihin ah thlarau ti rawn khan cheuhbauh kan duh hna, barh kan duh hna. I hi thianternak hmun i mi thlarau hna kong ah hin hmasabik ah a lung ai fiang lomi hi ahodah si cun Martin Luther kha a si. Hi Martin Luther nih hi thianternak hmun i mi thlarau hna caah thla kan campiak hna le hi kong hmuhkutu ṭhatnak kan tuahpiakmi hna kan timi hi a rak zumh duh lo ruangah khan hi bu ṭhennak kha a rak tuahmi kha a biapi bik a cawng ya cu a rak si. I hihi a um maw um lo timi kha kan kan fian duh a si cun kan bupi nih thawngṭha bia a rel tikah a fiang tein a um ko timi hi a chet pakhat ah fiang tein a hmuhmi cu Matthai ngan 12 a hme 31 in 32 lakar a kan relter tikah hin zeidah kan hmuh sa cun minung an sualnak vialte bikin mi fapa cungah an sualnak vialte hi ngaihthiam an si ko lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau serhsat in bia a chimmi hna cu atu chan zongah hmailei chan zongah ngaihthiamnak an hmu lai lo tiah Bawi Jesuh nih fiang tein a chim. Cucun mah he aa pat ti cun hi sawm a hme 32 caang 32 nak ah hin a van nolh ṭhan i mi an sualnak hi ngaihthiam an si ko lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau cawh deh in bia ṭhalo a chimmi hna cu atu chan zongah hmailei chan zongah ngaihthiam nan hmu lai lo tiah a timi kan Bawipa Jesuh Khrih a chimmi kha kan bupi nih a hrilhfiah tikah hi atu chan timi cu atu kan nun lio caan hi a si i kan nun chung i kan tuahmi. Cun hmailei chan ah a timi hi hmailei chan ah ngaihthiamnak hmun le ngaihthiam lonak hmun timi zong kha a um rih caah, a chim rih caah hmailei chan hmanh ah ngaihthiamnak hmu lai lo tiah a ti duhnak hi purgatory timi thianternak hmun hi a um lai, anmah ca um lai lo timi tabaw kha a si. Cucaah hi kannih RC nih thla kan campiakmi hna hin mithiang John nih a kan chimh bantukin khan sualnak hi ngaihthiam khomi le ngaihthiam kho lomi kho um caah ngaihthiam khawh lomi sualnak nganpi caah thihnak tlak sualnak caah khan thla nan campiak hna lai ka ti lo i sualnak hmete le ngaihthiam khawh a simi sualnak kha caah khan a tuahmi hna caah khan. thla nan campiak hna lai kan ti tiah khan Johan cakuat chungah khan kan hmuh fawn. Cucaah hi atu chan zongah hmailei chan zongah tiah ti tikah khan atu chan ah hin ngaihthiamnak kan hmuh bantukin khan thlarau a cheukhat pawl cu hi ngaihthiam khawhnak hmun a simi purgatory timi hmun ah hin phanh ding an si timi le khai hmun ah khan nikhat khat cu luatnak an hmu te lai timi hmun kha a um timi kha bupi nih a kan hrilhfiah. Vawleicung biaceihnak kong in kan von ruah a si cun minung hi kan nun chungah sual tuahmi tampi an um tikah lu tan hmuh a si zongah mi thah zong a si ah fir fir zong a si ah sualnak hmete upadi nih a sumphiat ning te khan an caah hihi cu ngaihthiam awk khawh a si lo tiah an timi sualnak kha kum hra thong maw kum 20 thong maw asiloah zungzal thong maw kha an tla lai. Sihmanhsehlaw an sualnak kha fate asiloah theih lo bu le hngalh lo bu in khan an tuah sualmi a si si ahcun thla khat maw thla hnih maw kum khat maw ti bantuk kha thongthla kha a si. Cucun lungwa ngaihthiam awk khawh a si kho a si thiam lomi cu tedan zong khan pekmi um i an thih hlan lo thong chungah toh hnga dingmi misual zong kha an um caah khakha upadi ning tein khan an van tuah hna timi kha kan hmuh. Cucaah vawlei mithmuh hmanh khan vawlei upadi hmanh nih sualnak hi a fate le ngaihthiam khawh awk le ngaihthiam khawh awk lo kha a ṭhen bantukin khan Pathian hmai ah Pathian sin i kan sualmi zong hi ngaihthiam awk khawhmi le lungwa ngaihthiam awk khawh a si lomi sualnak a tuahmi kha an tang an um timi kha thlarau le zong kan hmuh caah bupi nih hi ngaihthiam awk khawh a si ko timi misualnak kha hi thianternak hmun purgatory ah an phan i ngaihthiam awk khawh a si bak lo hi cu a si kho lo timi pawl kha tower nge ah khan an phan timi hi bupi nih a pom caah bupi nih hi ni hi ni ngaihthiam khawh a si men ko dingmi a sualnak fate hmailei chan tiah timi hmailei chan i ngaihthiam awk khawh a si ko mi sualnak kha um timi kha bupi nih a pom caah hi thlarau hna caah hin bupi nih nihin ah hin thla kan campiak ni a si. Cucaah hi bupi nih hi thlarau hna ca thlacamnak timi hi a hmasa bik ah khoika dah kan hmuh si ahcun Bible cahlun Makabi uk hnihnak a hme 12 sorry a ngan 12 a hme 43 ah khan Judah Makabi le a ralkap pawl hna ra an doh tikah a ralkap pawl nih Pathian zumh loin lawki a sawngyawng le kuankhan pawl kha an i hruk tikah Pathian nih dan a tat hna i ral lam ah khan an thi. Kha hna caah khan Judah Makabi an ralkap bawipa nih khan Aw hi Pathian cungah sualnak an tuah caah a si ko, Pathian an i rinhchan lo caah a si ko tiah a zumh i khati khan a ralkap vialte a nungmi vialte hna cun khan phaisa a khol a khol a khol i kha khan Jerusalem tlangbawi sinah khan a kua tikah khan ral lam ah a thimi Pathian zumh loin ral lam ah a thimi ka ralkap hna caah hin raithawinak rak ka tuahpiak ko, an sualnak ngaihthiam sinak hnga raithawinak rak tuahpiak ko tiah khan Judah Maccabi nih tlangbawi sinah bia hi cah i raithawinak kha hal. Cucaah kannih Catholic bupi nih hi a thi ciami hna kanmah RC bikin hi hna caah raithawinak nan tuah lai, thla nan campiak lai, misa nan tuahpiak lai ti hi bupi nih khai Bible cacang kha cherhchan in khan a kan chim. Cun Matthai a ngan 25 a me 31 in 40, 50 chungah hi no ni hmanung bik ni siangpahrang a rak ṭum tik i biaceihtu in a rak ṭum tikah misual miding kha a ṭhen hna lai i a orhlei ah tuu bantukin a chiah hna lai i a kehlei ah meheh bantukin a chiah hna lai i khakhan bia a ceih hna lai timi kha kan hmuh. I kha chungah khan a hme 40 chungah zeidah kan hmuh cun hi ka unau hna hi zeitlukin an sifah zeitlukin an nauta hmanh ah kha hna kha nan bawmh hna a si si ahcun keimah nan ka bawmh si tiah a ti. I cucu a ti hnawhchanmi cu zei a si cun a thi ciami hna thlarau hi anmah tein va khi ngayenge chungah thlan cam kho lo. Anmah tein kawhmu putuan tuah kho lo. Cucaah cun hi hna hi vawlei cungah Khrihfami vialte hna caah bawmhnak herh bikmi Khrihfa an si tiah bupi nih a kan cawnpiak. Cucaah hi ngayenge chung ummi thlarau hna kha vawleicung i a nung rihmi kannih Khrihfa hna bantukin khan kawng hmuhtu zong an tuah kho ti lo. Cucun sualthlahnak zong an tuah kho ti lo. Cucun a hlu peknak zong an tuah kho lo. Cucun mithi hna caah thla kan capiak lai ti kha an ti kho lo. Cucaah cun kha hna caah khan kan i nih thla kan campiak hna. Cucun a hlu peknak kan tuahpiak hna. Phunphun ṭhatnak kha kan tuahpiak hna si ahcun Bawipa Jesuh nih ka kha keimah nan ka tuahpiak a si tiah khan a kan chim caah nihin ah dawtmi u le nau hna hi thlarau hna caah hin bawmtu chantu ngei lomi thlarau hna caah hin kannih RC vialte nih thla kan camnak cu a si timi kha cucun hi kan cam tik zongah hin a cheukhat cu atu le tu te thla an campiaktu a ngei. Cucun a cheukhat cu misa he piak zungzal mi zong a ngei fawn. Kum khat chungah voi li voi nga voi hra zong misa tuahpi misa tuah na a hal piaktu zong kha tampi an ngei. Sihmanhsehlaw a cheukhat cu Khrihfa a nungmi Khrihfa pawl nih kan theih lomi Khrihfa zong kha tampi caah khai ngaye nge chungah a ummi kanmah RC pawl nih kan theih lomi thlacam piak dingah kan ruat lomi kan philh sualmi kan hngalh lomi thlarau vialte hna caah khan vawlei cungah hin misifak hmanh hi phun tampi an um i bawmtu ngei lomi sifak an um. Bawmtu atu le tu te a ngeimi sifah zong kha an um bantukin khan thlarau pawl zong kha bawmtu a ngeimi thlarau kha an um bantukin khan bawmtu a ngei lomi thlacam piaktu misal piaktu lungua a ngei lomi thlarau tampi an um ve. Cucaah hi ni ah hin kan i vialte nih a bikin thlacam piaktu a ngei lomi misa raithawinak a hal halpiak dingah an ruah lomi, an hngalh lomi thlarau hna, cucun kawng hmuhkutu tuahpiak dingah an hngalh lomi thlarau vialte hna ca zongah khan nina thla campiak hna usih. Cuticun kannih zong ti thla kan campiak hna nak pen khan kanmah zong nih khat khat cu anmah bantukin vancung ram ah direct kan phanh khawh lo sual ah hi ngaye nge chungah kan va phanh si ahcun anmah vancung ram an rak phanh tikah khan kanmah caah thlan kan campiak lai timi kha si. Cucu kan bupi nih mithiang mi hna pumkhat sinak tiah khan a kawhmi kha si. Mithiang mi pumkhat sinak ka zumh tiah RC nih thla kan cam bantukin khan hi Ngayenge chung ummi bawmhnak herh bikmi thlarau hna caah khan a thu special khan thlacam piak hna zuam si timi forh kan duh hna. Ka lawm.